Ay, ay. Allez, azul fell-awen. Sɛan akk medden ixxamen, nekk lembat-iw di berra. Zewǧen qqlen d irgazen, sɛan-d rkul dderya. Sɛan yakk medden ixxamen, nekk lembat-iw di berra. Zewǧen qqlen d irgazen, sɛan-d rkul dderya. Ma d nekk zzher-iw, ma d yesserwa-yi tilufa. Ma d nekk d zzher i yewten, yesserwa-yi tilufa. La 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 la, ya la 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 la. Azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul fell-awen. Sɛan yakk medden ixxamen. Sɛan akk medden ixxamen. Nekk lembat-iw di berra. Dɣa yiwen d nekk. Zewǧen qqlen d irgazen, sɛan-d rkul dderya. I nekkini, zzher-iw ɛni i iɛewjen, yesserwa-yi tilufa. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Donc, sɛan akk medden ixxamen, nekkni ur nesɛi ara. Ixxamen-agi tettwalim mačči nneɣ, mačči n tmurt-nneɣ. Lembat-nneɣ di berra, c'est-à-dire, tzemreḍ ad tfehmeḍ akken i k-yeɛǧeb. On est tous étrangers, même dans notre pays, même di tmurt-ik. Ay Aqbayli, ass-agi, tu ne vis pas chez toi. Mačči inek tmurt-nni, ur tettalaseḍ ara deg-s. Parce que kečč d Aqbayli, mi k-id-ttwalin ara d Aqbayli ass-agi. Est-ce que d kečč i yebɣan ad teffɣeḍ axxam-ik? Wellah ar wehmeɣ. Acḥal iberdan ad ttxemmimeɣ, ad ttxemmimeɣ, ad ttxemmimeɣ, qqareɣ-as ma d ṣṣeḥ d nekkni i yessawḍen ar tigi, d nekkni ur umineɣ ara. Ayɣer? Icebbeḥ Rebbi aṭas n lɛibad i yellan am nekk, ur tettun ara ayen iɛeddan. J'aimerais bien ad iliɣ toujours akka, ur tettuɣ ara akk ayen iɛeddan. Xeẓreɣ lejdud-nneɣ amek ttɛicin. Wwḍen ula ar Ruma. Xedmen s ventouse cher ad tt-zzenzen. Xeẓreɣ Cacnaq iddiṭrwi, yewweḍ ula ar Maṣer. Ad xeẓreɣ Dziri. D netta i d-yesnulfan Alger. Alger, l'Algérie-agi d netta i d-yesnulfan. L'Algérie, ma d-tiniḍ l'Algérie s teqbaylit, ma d-tiniḍ une grotte, une grotte d'un lion, une grotte d'un fauve, une grotte d'un animal sauvage, une grotte d'une personne. Anda ttɛicin zik-nni, am lɛibad, am lmal, ttɛicin daxel les grottes, surtout lmal aṣufaj. Nessaweḍ armi Lezzayer i d-yesnulfa Ziri, tuɣal Ziri-agi d aqbayli, mačči d amaziɣ, d aqbayli, c'est un Kabyle. Tuɣal Ǧazair ɛarabiya, muslima. Bon, ok. Ǧazair ɛarabiya, muslima. I l'Afrique-agi, amek ad s-tsemmiḍ? أين تقع الجزائر؟ في قارة إفريقيا، ياه. Ifriqya-agi d acu-tt? D lqarat lɛarabiya. Semmi-d-as ihi lqarat lɛarabiya, ur tsemmiḍ ara lqarat, mi anwa i yefkan afus? Ad nekkni, ah. Ad nekkni. Ẓad awen-d-iniɣ ay Iqbayliyen. Akken qqarent temɣarin. Texdem akka, ḍegger amendil. Ḍeggreɣ amendil. Ar d ad terwum d lemṛar. Ar terwum d lemṛar, xaṭer tḥemmlem lemṛar. Tḥemmlem, vous êtes pour la misère. Vous aimez ça, vous aimez, twulfem, dayen, vous êtes habitués. Mu k-yewwit ara waɛrab, ur tettiliḍ ara bxir. Mu k-yerkiḍ ara waɛrab, ur tettiliḍ ara bxir. Mu k-ikellex ara waɛrab, ur tettiliḍ ara bxir. Mu k-id-yergim ara waɛrab, ur tettiliḍ ara bxir. Mu k-iḥsib ara waɛrab, keččini d aminable, ur tettiliḍ ara bxir, twulfeḍ. Ilaq toujours ad tferḥeḍ. Am akken teččiḍ, teswiḍ, terwiḍ, mi ara tesleḍ heddren fell-ak. Tamurt n Leqbayel d lburdel. Ma tesleḍ heddren fell-ak, kečč d aṭeḥḥan, mmi-s n Fransa. Tferḥeḍ! Tettafeḍ iman-ik. Tessufɣeḍ Fransa keččini. Kečč i yessufɣen Fransa. Ur ttamneɣ ara tura, ur ttamneɣ ara belli tessufɣeḍ Fransa. D lekdeb. Wellah mumneɣ. Ini-yi-d msefhameɣ nekk d Fransa. Ad ruḥen nutni, stenyam ad ken-awin wiyaḍ. Mi ken-wwin wiyaḍ, u testenyaḍ belli kečč xas ad terwuḍ ccer, l'essentiel ur tettili ara Fransa. Yuɛer. Donc, teẓram akk. Ad nkemmel akka ciṭiṭuḥ ɣef teqcict-nni, han teḥwaǧ idammen. Donc, Rima-agi, attan di Tizi Wezzu, wid izemren yeɛni, wid izemren yeɛni ad ruḥen tabarruɛ ddem, akken qqaren Waɛraben, ilha. Acu akka yeḍran tura? Acu tessiɛeq-ik? Din kulci yufeg. Donc taqcict-agi, ak qqaren urgent, teḥwaǧ idammen. Ruḥet ɛawnet-tt, d yelli-twen, d weltma-twen, d taqbaylit-nwen. Bɣiɣ ad ken-id-sferḥeɣ s yiwet lḥaǧa. Nekni s Yiflisen Iqbayliyen, d nekni i d-yesnulfan ccɣel-agi. Mi leɛmer nezla yiwen, zellun-aɣ yes. Jamais nezla abɛaḍ. Jamais nesla aqbayli iflis yezla ama d aɛerbub, ama d aṛumi, ama d ayen. Jamais. Mi nettwamzel yes. Pourtant, d nekni i d-yesnulfan. D ɛad akka i ɣ-teḍra i l'indépendance-agi. Newwi-d l'indépendance i wiyaḍ. Nesnulfa-d ssif i wiyaḍ. Mačči nekni. D lɛib fell-aneɣ, ilaq ad d-nerr tura ayla-nneɣ. As-iniɣ yiwen yenna-yak l'islam a créé des diables. C'est vrai, hein? La yiwet temɣart, mačči d nekk ara t-id-yinin, d tamɣart tameqqraḥant. Tagi di Lmerruk, les Rifains-agi. Nnan-as ma tessneḍ cciṭan. Tenna-yas nekkini deg wasmi d-luleɣ, deg wasmi d-cfiɣ, lejdud-iw, lejdud-is, lejdud lejdud-is, tenna-yas ur heddren ara ɣef cciṭan-agi. Tenna-yas armi d asmi d-wwḍen waɛraben-agi, mi d-tewweḍ tneslemt-agi, ɣ-t-id-wwin. Tenna-yas nekkni s teqbaylit ur nessin ara. Effectivement, ttnadiɣ la dénomination neɣ isem-is cciṭan, wellah ma ufiɣ-d ay atmaten. Ufiɣ-d ccwaṭen am wigi. Ccwaṭen am wigi, yettruḥun ar lathar, la préhistoire. Yettruḥun ar la préhistoire, ay marki Mawlid Nabawi. Hata. Iruḥ ad iviziti Imaziɣen, imarki-as Mawlid Nabawi. Mais c'est pas possible. Mačči d lɛibad wigi. Wigi ay atmaten ilaq, akk acu lmux-agi akk. Yerna Leqbayel, Leqbayel, imarki-as Mawlid Nabawi, ur yettsetḥi ur yenneḥcam. Mawlid Nabawi. Ah? Lɛib ameqqran fell-awen. Ur tettsetḥim ara, ur tettneḥcimem ara. D acu i k-d-ixdem Mawlid Nabawi-agi? Aha, ceqqerreɣ-ken, fket-iyi-d la date exacte de naissance n Muḥemmed-agi-inu. Wellah ar da tettfitiɣ. Meɛna ilaq ad teqqim am Ḥmed Aberkan, 19 août, 19 août, ah. Mačči aseggas-agi tfitimt le 8 octobre neɣ le 9 octobre, qabel ad tfitim mois de mars. Ala, ceqqerreɣ-ken, awit-d la date de naissance-ines. Ad fitiɣ yid-wen. Ad nesṭerḍeq lḥerraq, ati lḥerraq, ayagi d-tuɣem akk ay Iqbayliyen. Ma tettwaliḍ ṭṭḥan am wigi. Ad ken-iǧɛel Ṛebbi d iqeddacen. Ba, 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 ba. Amek ay irgem-iken-id akk akkagi, iṭeyyeḥ-awen-id, d aṭeyyeḥ wagi. Wellah ar d aṭeyyeḥ ameqqran. Aqeddac nekkini. Mačči d aqeddac, d axeddam. Ad ken-iǧɛel Ṛebbi d ixeddamen s iṣurdiyen. Ad ken-iǧɛel Ṛebbi d ikumirsiten. Ad ken-iǧɛel Ṛebbi ur ẓriɣ d acu. Mi ad ken-iǧɛel Ṛebbi d iqeddacen ay Iqbayliyen, ur tettsetḥim, ur tettneḥcamem. Tfuḥ ar aqeddim n Ṛebbi-nwen, deg wasmi d-tekkrem d iqeddacen, ah. Vous êtes des esclaves. Tamurt-nwen truḥ, laṣel-nwen iruḥ. Vous êtes quoi? Vous êtes qui maintenant? Ur tesɛim ara akk sser n Uqbayli. Acu wen-d-iqqimen? Iqeddacen. Yerna, amin, amin, amin. Ad ken-iǧɛel Ṛebbi d iɛeṭṭayen, amin. Ad ken-iǧɛel Ṛebbi d arraw n leḥram, amin. Sin imɣaren timuɣal, ara teqqar taddart ad s-nedɛu, ad n-iseḥlu Ṛebbi, ad n-icfu Ṛebbi. D Ṛebbi ad ten-icfun. Ah, d Ṛebbi ad ten-icfun, mačči d ṭṭbib, mačči d l'hôpital, mačči. Ad ten-icfu Ṛebbi. Ba, ba, ba. Yella yiwen ubuksur, iruḥ ad ibuksi, ixdem ayat lkursi deg uɛrur-is, iruḥ ad ibuksi. Yerna uqbel ad ibuksi, yeddeɛɛu i Ṛebbi ad yernu abuksur-nni. Yerna-t winna. Adɛu neɣ qqim. Xdem aya neɣ ur xeddem ara. Les sciences i yesseḥluyen. D lxedma i yesserbaḥen. Di kullec, dans tous les domaines. D timerẓ uqerru d-yettawin tafat. Mačči d tineslemt neɣ d Ṛebbi, ad tuqameḍ, ad tuqameḍ. Ṛebbi, c'est bon. C'est bon, dayen, iḍeqqer-ik-id ar lqaɛa. Ifassen, aldayen, axlul, imeẓẓuɣen, anzaren. Ḥmimuc, zzin iɣec, ḍebber aqerruy-ik tura. Acu tettnadiḍ? Tu cherches quoi? C'est incroyable, c'est incroyable. Mazal sinnaten am wigi, sinnaten am wigi, tumnem ad tili lxawa s lɛibad am wigi? Deg wasmi kmaṣen depuis 62, i sen-selleɣ heddren ɣef annect-agi, la poubelle di tudrin tettnerni, la poubelle deg iberdan tettnerni, rriḥa, les égouts, lxedma ulac, lmizirya, takerḍa, imennuɣen, les barreaux cinquième étage, tiwwura n wuzzal blindées, ad tebnuḍ une belle villa, ad txedmeḍ akk, ad as-d lḥebs i tebniḍ, lḥebs s rkaǧi. Ma tesɛiḍ takeṛṛust, ɣiwel, kkes-as la batterie, kkes-as le contact, mwac ad k-tawi. Ma tɛedda tmeṭṭut s snesla n ddheb, ad tt-teffer, neɣ ad s-tekkes, uɣalen ula d tilawin ur ttlusunt ara snesla. Mais c'est pas possible. Acu-t akka? Tineslemt. Tineslemt. Ad wen-d-rnuɣ kan kra imeslayen. Aḥina ddin n baba-twen. La race pourrie. السياحة. واحنا نقول لهذا الناس اللي يديروا هذه التصرفات، والله عيب عليكم. هذه مناطق يعني سياحية يقصدها أي سائح، يقصدوها السياح الأجانب، يقصدوها السياح المحليين. والله غير عيب عليكم يا جماعة اللي راكم تديروا فيها هكاك. تشوهوا في رواحكم وتشوهوا السياحة. عيب عليكم. هاو وهيب، هاو مراد، هاو حكيم، علاه يا سيدي، علاه انت تحب توري روحك هنا؟ كان ألوف من الناس اللي جات هنا ما وراتش روحها كيما هكا. وكتبها بالبنطالة الكحلة تاعك. Tagi d tineslemt. Ulac la culture, ulac la musique, ulac zzhu. Mais ṭṭlam yella, ulac tidet, lekdeb yella, ulac leḥnana, lbaṭel yella. Tagi d tineslemt. Ulac tirugza, leɛma tella. Ayen nniḍen yella. Ha-t-an ubuksur-nni wen-d-qqareɣ. Ixdem Ayat Lkursi deg uɛrur-is. Ha-t-an akken i t-id-tewwi di lqaɛa. Ha-tt-an Ayat Lkursi-inek. Ça veut dire que l'islam-agi, ad nemmekti-d kan Corona. Teɣleq Mekka neɣ ala? Ɣelqen leǧwameɛ neɣ ala? Am les bars am leǧwameɛ ɣelqen. Mais wellah ar ccrab, lukan i t-ǧǧan axir. Xaṭer aḥeqq Rebbi ar ccrab ma ikcem-ik Corona. Mi wellah ar s lǧameɛ ar t-id-teṭṭfeḍ. Ṣafi ka Rebbi-agi-nsen ur yezmir ara iman-is. Yeɣleb-it ccrab. Waḥeqq Rebbi ar jamais yeṭṭef-iyi Corona, jamais. Jamais yeṭṭef-iyi Corona. Pourtant tteffɣeɣ xeddmeɣ a sidi. Jamais. Ccrab, hat. Hat. Mi kra n wid iḍallen akk yeṭṭef-iten. Wa yemmut, wa yedder, wa yuɣal yettergigi. Qui veulent s'organiser, le sens donc. Slet-as i wagi daɣen, sina aḥuddu aḥunu fell-ak. C'est le sens d'organisation. Je précise, ce n'est pas de l'autoritaire, non, de l'autoritarisme. Ça n'a rien à voir avec l'autoritarisme. C'est de l'autorité. Truḥ-awen, tettum, tettum zik asmi tella tejmaɛt tesɛa l'autorité. Ma yella yiwen iffeɣ abrid, iffeɣ lqanun n taddart, ad ittuxeṭṭi! Ad ittuxeṭṭi! A sina lmesri-agi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tebɛet-tt, iqqar-d lehdur-a, icek-iten. Nekk ad wen-d-iniɣ, lɛibad am wigi, on doit les encourager. Wagi win ileɛben akk s les sentiments akked ddin, Lqur'an Lkarim. Donc, attan teqcict-nni, la wen-d-nniɣ akken, Rima-nni, ma tebɣam ad tt-tɛiwnem meskint. Attan lkuma, terɣa, terɣa-tt s l'essence. Ah, yiwen lɛeqliya lmuslimin, ccɣel-agi yella di les Ottomans, les Turcs, inselmen, yella deg winat di l'Arabie Saoudite, yella di Lqaṭar, yella di l'Iran, yella di l'Irak, mi nekkni ur t-nesɛi ara. Mi tura atan yewweḍ-d. Nesserɣ taqcict s l'essence. Taqcict i d-rebban imawlan-is, i d-sekren imawlan-is, iɛfa i iɛetben imawlan-is, ad d-iruḥ yiwen uẓerbuḍ, ah, ixemmem-as ccix deg uqerruy-is tameṭṭut n cciṭan, tameṭṭut d aɣyul, tameṭṭut d aqjun aberkan. Pour lui, Lɛarab, min yenɣan, min yesserɣen taweṭṭuft. Ruḥ tura. Ma tḥemmleḍ-tt, teɛǧeb-ak, ur tt-tesserɣayeḍ ara. Ad txedmeḍ fell-as asefru, ad txedmeḍ fell-as taɣect. C'est tout. Ad theddreḍ fell-as i lɣaci, ad tedrewceḍ. Akka i ssneɣ nekk zik, win iɛecqen tugi tmeṭṭut. Akinin lɛar meskin ar d yiwet tmeṭṭut, ad d-iɛeddi, idderwec akk, ihedder weḥd-s. Baba-twen, a Dda Lɛerbi-nwen, dɣa s-inin lɣaci, acu t-yuɣen ɛni, Ḥmed Aberkan-inna? Lɛar ar d Fatiḥa i t-isderwcen. Iḥemmel-itt, nettat teǧǧa-t, tejweǧ, lɛar yedderwec. Ur tt-yenɣa ara. Ur tt-yenɣa ara. Ur tt-yenɣa ara. La wayeḍ, ad tafeḍ yuɣal un grand chanteur. Af anta? Af Lila. Lɛar tenɣa-t. Nettat i t-yerran d achanteur. C'est-à-dire, llan wayeḍ leqraya. Président, l'ex-président russe, ki s-qqaren akken i tura winna, Lénine, Leningrad. Ba ɣef teqcict i yuɣal président n la Russie. Ur tt-yenɣa ara. Iruḥ, cfiɣ taqsiṭ-is, yenna-ak iruḥ ixḍeb-d yiwet teqcict, iruḥ netta d yemma-s. Lweqt-nni il était au lycée. Wwḍen, netta d yemma-s i yettɛici, mais taqcict-nni baba-s labas bih. Acu ken-id-icqan akka? Yenna-as, a weddi, nruḥ-d ad nexḍeb yelli-k, tout ça. Yenna-as baba-s-nni, ad wen-fkeɣ yelli i kunwi. Amek ad wen-fkeɣ? Axxam ur tesɛim ara, ad wen-fkeɣ yelli. Irufizi-tt. Netta iḥemmel-itt, nettat tḥemmel-it. Mi baba-s teqcict-nni yugi. Iruḥ ara ad tt-ineɣ Leningrad. Contraire, il a pensé, iruḥ yuɣal, ikcem akk les syndicats, yuɣal étudiant Moscou, a sidi, xdem, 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 yuɣal heddren fell-as iǧernanen, irkelli. Asmi dayen yettwassen bien, yesɛa ciṭuḥ uṣurdi, yuɣal-d. Yuɣal-d, iwweḍ-d ar yemma-s, yemsalam yid-s, tout ça, yewwi-d takeṛṛust, neɣ yewwi-d, de toute façon, labas bih. Dɣa tenna-yas yemma-s, ay a mmi, heddren akk fell-ak i taddart. Aql-ak-id tuɣaleḍ tmucaɛeḍ, tmussaneḍ. Tenna-yas, a yemma, obligé. Tenna-yas, teẓriḍ ihi, azekka nruḥ ad nexḍeb flan tegga. Dɣa yemma-s-nni teɛweq, tebɣa ara s-d-tini la vérité imir-nni. Tenna-yas, a mmi, tura azekka, ruḥ ad testeɛfuḍ, azekka ad nruḥ. Azekka-nni ṣṣbeḥ yekker-d, icebbeḥ akkelli, dɣa teffeɣ-d yemma-s, tenna-yas, ayɣer akka d-tukiḍ ɛni? Tenna-yas, yak nniɣ-am ad nruḥ ad nexḍeb flan tegga. Tenna-yas, tin akken i d-nexḍeb déjà yugi-yi baba-s. Imi ur nesɛi ara, tura aql-i sɛiɣ, ahat ad yi-tt-id-yefk. Tenna-yas, ay a mmi, taqcict-nni temmut. Ay, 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 ay. Tenna-yas, a yemma, acuɣer i d-tenniḍ ara iḍelli? Tenna-yas, ur bɣiɣ ara ad k-sneɣniɣ, daymi ur k-d-nniɣ ara. Tenna-yas yemma, ṣafi tḥemmleḍ-tt? Tenna-yas, lɛar ḥemmleɣ-tt, tḥemmel-iyi, baba-s kan i yugin. Bon, maɛlic. Dɣa yenna-yas, maɛlic, ad nruḥ ad nẓer aẓekka-ines. Muqel tura, puisque baba-s yugi ad tt-yefk pour un pauvre malheureux. Normalement, i tmeqbert, ṣafi yelli-s-agi ɛzizet. Normalement, imi temmut, ad s-ixdem aẓekka, ad taweḍ ɣer din, ad twaliḍ yelli-s n flan, isem-is, melmi temmut, ad taweḍ ɣer aẓekka-ines akk ixdem-it, xdem-as un monument, quoi. Wwḍen ɣer tmeqbert, ad ttnadin. Ad ttnadin, ulac isem, ulac ayen, ad ulac. La ttxezzaren akk, anda ad d-afen yelli-s n flan-agi anda temḍel. Yella yiwen dinna, ruḥen seqsan-t, nnan-as, ur teẓriḍ ara anda temḍel yelli-s n flan? Dɣa yenna-yas, twalaḍ lɛerṣ ukermus-inna? Xeẓẓer, yenna-yas, d ṣṣeḥ. Yenna-yas, dihinna. Acu s-yenna Lénine? Que Dieu lui a donné comme monument. Kan mačči d Ṛebbi i s-d-yefkan lɛerṣ ukermus-nni d amonument, tin ur ttɛeqqalen ara medden d aẓekka n yelli-s-nni, pourtant, zeɛma ɛzizet, yugi ad tt-yefk i winna. Imi temmut, ula aẓekka, lukan mačči d la plante-agi d-imɣin, lɛerṣ ukermus, ce n'est qu'un arbuste épineux que la nature lui a donné comme monument. La nature tefka-yas-d i uẓekka-nni un monument. Mais ur tt-yenɣi ara. tt-yenɣa ara mi yugi baba-s ad s-tt-yefk. Iruḥ quand même, ur yewwiḍ ara, ur yeṭṭif ara même pas cceḥna i baba-s, iruḥ ad yennaɣ yid-s, ala, yekteb-d fell-as. Netta i d-iketben ccɣel-agi, Leningrad. Voilà, ay atmaten, ad d-iniɣ aḥunnu fell-awen. Ur ẓriɣ ara ma d-nernu kra, neɣ ad neǧǧ kan, parce que aql-aɣ, xaṭer YouTube-agi ma tettɛeṭṭileḍ, c'est un problème. Wala ar niqal ara aṭas n tinatin i yellan, temsal i yellan, qerriḥit, yettɣiḍ-aɣ lḥal. Tura ma tebɣam ad d-nernu une autre vidéo ticki, xaṭer ur sɛiɣ ara le droit plus de 20 minutes normalement di YouTube-agi. Ma tebɣam ad d-nernu tayeḍ ticki, a xuya, ar ticki ad d-nernu tin vidéo nniḍen. Il y a beaucoup, beaucoup de choses à dire, parce que teẓram akk 16 les ministres i iruḥen ar Lǧazayer iruna, ad ẓren arraw n Fransa, 16 les ministres français i iruḥen ad ẓren arraw-nsen ass-agi. Arraw n Fransa ruḥen imawlan-nsen ad ẓren arraw-nsen di Lezzayer. Sagi ruḥen ad ẓren arraw-nsen i d-ṛebban, i ččemɣaren n ddeɛwessu i iḥekmen ar ass-a. Aqcic n 39 ans, Macron 39 ans, ad iruḥ ad d-iẓer i ččemɣaren-nni n 72 sna, 75 sna. C'est malheureux, hein, c'est malheureux. C'est malheureux anda nessaweḍ. Mais maɛlic, tixer. Ma d kunwi, qqimet kan akkenni. 40 sna, kkat taqeṣṣabt, ttwalit, ttferriǧet. Lmut temmuteḍ. Nṭeq-d axir, a meqqar. Nṭeq-d axir. Deg Ṭaher Ǧaɛut i t-id-yennan, mačči d nekk. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.